Di lereng pegunungan bersalju, misteri tersimpan dalam pesona putih yang menyapa jiwa. Angin berbisik di antara pohon-pohon rindang, menghembuskan senyap yang mengunggah. Di sela gemuruh alam yang tenang, ada keajaiban yang terpampang. Gunung-gunung menjulang dengan keangkuhannya, seakan menjadi penjaga rahasia yang tak terungkap. Salju yang lembut seperti tepukan lembut yang menggoda, menyelimuti bumi dengan kesunyian yang abadi. Di dalam dingin yang menusuk ada kehangatan yang tercipta saat matahari senyum dalam keheningan terbentang luas. Pegunungan bersalju penuh keindahan dan keajaiban yang menggetarkan hati.